umaziɣ kker, iṭij-ik yuli, iṭij-ik yuli. Ma yella wi iruḥen ad ḍehren wiyaḍ, ma yella wi yemmuten ad d-kkren wiyaḍ, ma yella wi iruḥen ad ḍehren wiyaḍ, ma yella wi yemmuten ad d-kkren wiyaḍ. Nnuba ɣ-kksen ass-agi ɣ-d-tesqaḍ. Ay la la, s tirrugza ttnaweɣ. Yalu, ay la la, wakka m-d-issawlen. Yalu, ay la la, d arraw imayen. Alors, yella yiwen, yura-yi-d, acu i d-yura? Alors. Alors. Yella yiwen isem-is, rǧu kan ad ɣreɣ cwiṭ, fket-iyi kan dqiqa kan ay atmaten, ad ɣreɣ kan acu d-yura. Xaṭer ṣṣbeḥ-agi yura-yi-d, on est là, ay aɛdaw n Ṛebbi, k-ixzu Ṛebbi, ncallah. Wigad-agi d imeslayen-is, umbeɛd nekkini rriɣ-as, je suis là, ula d nekkini aql-iyi dagi. Yerna Ṛebbi-agi-inek akked Muḥemmed-agi-inek, atan seddaw lqaɛ uḍar-iw, zemreɣ-awen. Atan, wellah, tu vas payer, tura, ahan yura-yi-d, wellah, ar tura tu vas payer, akken nxeddem d ccɣel a cciṭan. Ma telliḍ d argaz, sbeggen-d iman-ik. Si tu es un psychopathe, va te soigner. Wagi isem-is SD Haddadi, avec un double D A D I. Haddadi. SD, plus loin, Haddadi. Lprofil-ines, ahan yerra ttejra-nni, amek i s-qqaren akkenni, iruḥ-iyi yisem-is, l'arbre-nni japonais. Yerna atan mazal ay d-yettaru. Tura akken ssiwleɣ-as-id, rǧu kan nekfu. Tu vivras dans la merde. Alors, tura, anwagi, tu habites quelle région en France ? On récupérera ton nom et ton prénom à travers tes amis proches. Tu vivras dans la merde. Imiren ad teẓreḍ anwa i izemren i wayeḍ. I wayeḍ. Ur zmiren ara s, ur yezmir ara s tektabt-is, ur yezmir ara s tineslemt-ines, yezmer s wayen nniḍen. Ahan ssuliɣ-t-id, nwala acu ara d-yini. Alu, alu. Alu. Azul. لن أسمح لك حتى تصلي على النبي. صلي عليه. هيا، اطرح السؤال. Azul, acu tettibbiḍ akka di ddin? SD, isem-ik akka? I keččini, SD, yah, SD Ḥeddadi, yah. I keččini. Acu tettibbiḍ di ddin? Ur teskaddeb. Acu tettibbiḍ di ddin, nniɣ-ak? Aha. Acu tettibbiḍ? Anwa kečč? Anwa keččini? Nekkini d wagi i sen-ikksen ɛeryan i lecyax n lǧameɛ iqbayliyen. Tekkseḍ, ruḥ, ruḥ ad k-ikkes Rebbi ɛeryan, ncallah. I yemma, yemma ur s-ittekkes ara ɛeryan. Ruḥ, ruḥ ad k-ikkes Rebbi ɛeryan, ncallah. Ur yezmir ara Allah, ur yezmir ara. Ma d argaz, asmeɛ, ma d argaz, efk-d l'identité-nnek. Ma d argaz i telliḍ, ruḥ ad k-ikkes l'identité-nnek. Ma d argaz i telliḍ, meslay ɣef Muḥemmed. Ma d argaz i telliḍ. Ma txedmeḍ, ma txedmeḍ chantage africain ad ak-d-issawalen. Ma d argaz i telliḍ, wallah, ad ak-d-iniɣ. Wallah, wallah, ad tt-id-nawi ɛeggabi-k u yerra d anṣar d anwa keččini. Fya mezgak. Wallah, c'est une promesse. Fya mezgak. Uqsimu billah, ad ak-id-nejbed. I umbeɛd. Nelmak. I umbeɛd. Nelmak keččini. Mačči Nelmak. Non, nekk d agawan at Masensen. Nelmak. Ɛeryan i yinselmen iqbayliyen. D agawan wat Giẓẓan. N at Masensen, d agawan at Masensen. D agawan Giẓẓan. D agawan at Masensen. Tura, tura, ad nẓer. Kečč tura aql-ak, asma, wa k-d-iniɣ, wallah, ad ak-nseɛreq di ccɣel-ik. Fya mezgak. Wallah, ad lḥeqq Rebbi. Wallah, ad taguni ad ak-teɛreq. Cqarreɣ. Ad teẓreḍ am ukud i d-teɣliḍ. Aql-aneɣ les jeunes n Draɛ Lmizan. Ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ tura, aql-aneɣ akked-k. Aql-aneɣ akked-k. Tura ad nẓer wid argaz ma nekni neɣ d kečč. Tura ad nẓer ay axabi tafuḥan ay aɛdaw n Rebbi. D ayagi tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ. Ad d-tessufeḍ ṣṣabunat n rxas. D ayagi tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ. Neɣ ad d-tessufeḍ ṣṣa n rxas. D ayagi tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ. Wallah, aql-aneɣ ɛeggaben-k. Wallah, ar d ak-id-nejbed. Wallah, ar d-iniɣ lukan, wallah, akk ad tkecmeḍ ar win Wellah ar ad k-id-nejbed بإذن الله. Umbeɛd ad teẓreḍ imumi lɣalaba. Fransa, anwa i d argaz? Aql-aneɣ, asma, asma, aql-ak tesɛiḍ plus d'une année kečč ad tpubliyiḍ, yak akka? Maɛlic, maɛlic, ad k-nmudd un peu de temps, ad k-nmudd un peu de temps. Mais wellah, c'est une promesse. Eh, tura ẓer wi izemren i yiman-nneɣ, ma d nekkni neɣ d kečč. Tura aql-aneɣ ɛeggabek. Wellah ar iḍes, wellah ar ak-neqḍeɛ taguni. Ma tzemreḍ ad teṭṭseḍ deg yiḍ ni deg wass. Ruḥ kan, ruḥ ad teẓreḍ ṭṭeẓ. Ruḥ ad teẓreḍ ṭṭeẓ, ay aɣyul afuḥan. Ay aɣyul afuḥan, ur tesɛiḍ ni niveau d'instruction. Ay aɣyul afuḥan, ur tesɛiḍ ni niveau d'instruction. Acu niveau-nnek? Acu niveau-nnek? Acu niveau-nnek? D ayagi umi tzemreḍ. Ay aɣyul, amek tettḥiwleḍ ad tkellxeḍ i lɛibad? D ayagi umi tzemreḍ. Ad tkellxeḍ. Ad tkellxeḍ msakit i wikad ur neɣri ara. D ayagi tzemreḍ, d ayagi umi tzemreḍ. Eh, zemreɣ, zemreɣ i kullec. Arwaḥ ad nmeslay ɣef Muḥemmed. Zemreɣ, wellah ar d ak-id-nejbed. Arwaḥ ad nmeslay ɣef Muḥemmed. Wellah lɛaḍim ad ak-id-nejbed. Arwaḥ ad nmeslay ɣef Muḥemmed. Asma. Arwaḥ ma d argaz. Keččini d aɛdaw n Rebbi, nekkini ad mesleɣ ɣef nnbi. Asmi s ad d-imsem, keččini d lkafer. Ma asmi s ur tettamneḍ ni s Rebbi, ni s nnbi, ni s ṣṣaḥaba, ni walu. Eh, ccɣel-ik yeshel, tura ad nẓer, aql-aneɣ akked-k, ɛeggabek. Kečč mačči d argaz, kečč mačči d argaz. Nekkini mačči d argaz, umbeɛd ad ẓreɣ anwa i d argaz. Ma d nekkini neɣ d keččini. Ma d argaz, nniɣ-ak, kečč d aɛdaw n Rebbi, ya, d aɛdaw n Rebbi, ya. D aɛdaw n Rebbi, d aɛdaw n Allah. Keččini teffɣeḍ si ṛṛeḥma n Rebbi, dayen. Teffɣeḍ si ṛṛeḥma n Rebbi. Ccah yehwa-yi, arwaḥ f yamezgak, arwaḥ ameslay ɣef Muḥemmed. Tura ad nẓer, tura ad nẓer. Teɛteɛ ameslay ɣef Muḥemmed, kečč teɛteɛ, tezmer ad tmeslayeḍ ɣef Muḥemmed. Keččini ay aɣyul afuḥan, isem-is ur nesɛi ni, efk-d, efk-d, xdem-d une phrase correcte, xdem-d une phrase correcte. يا أيها الذين آمنوا إنما المسلمون نجس. Ni s tṛumit, ni s winat. Sel, sel, aql-ak ttmeslayeɣ s taɛrabt. يا أيها الذين آمنوا إنما المسلمون نجس. إنما المسلمون, d keččini i d nnaǧas. D kunwi i d nnaǧas. D keččini i d nnaǧas, ay arxis afuḥan. Ur tezmireḍ ara, d ayagi umi tzemreḍ, rregmat umi tzemreḍ, ur tezmireḍ ad tmeslayeḍ ɣef Muḥemmed. Kečč mačči d argaz, ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ ɣef Muḥemmed. Arwaḥ ad nmeslay ɣef Muḥemmed, ur yi-d-reggem ara, arwaḥ ad nmeslay ɣef Muḥemmed. Asma. Ur yi-d-reggem ara, xdem ayen i k-yehwan, f yamezgak, asma, asma, ad meslayeɣ, efk-d l'identité-nnek. Lxaṭer keččini ḥaca-k mačči, keččini d zzubya keččini. Efk-d l'identité-nnek, ad meslayeɣ akid-k. Nekk d aqbayli, ur tezmireḍ ara. Efk-d l'identité-nnek. Efk-d l'identité-nnek, ma d argaz i telliḍ. Nekk d argaz, efk-d l'identité-nnek. Agawa n At Masensen. Agawa n Iẓẓan, mačči n Masensen. Nekk Iẓẓan, ḥaca mi yesmeɛ. Efk-d l'identité-nnek, ay arxis afuḥan. D ayagi umi tzemrem. Efk-d l'identité-nnek, acu niveau d'instruction-nnek? Efk-d anigi tzedɣeḍ. Ay arxis, ad tkellxeḍ i lɣaci, ya? Ad tkellxeḍ, ad tabeɛ, asma, ad tabeɛ les lives-nnek, anti étudiant. Maɛlic, maɛlic, kečč tdéclariḍ la guerre contre l'islam, yak akka? Maɛlic. Eh, aql-ak tu as déclaré la guerre à l'islam et aux musulmans. Eh, efk-d l'identité-nnek, ad meslayeɣ akid-k. Efk-d l'identité-nnek, ay arxis afuḥan. Ur tezmireḍ ara, d ayagi umi tzemreḍ. Ay arxis, ay ccmata. Rnu-d, rnu-d. Ay ccmata, ur tesɛiḍ ni ddin ni lmella. Atnan yinselmen, atnan. Aql-aneɣ akked-k, aql-aneɣ akked-k, s leɛqel kan. S leɛqel, hal mačči kečč. S leɛqel, s leɛqel, aql-aneɣ yid-k. Ini-as bac ad teẓreḍ belli Leqbayel d arraw n ddin, d arraw n isem-is, n laṣel. Arraw n Ɛica. Tura, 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 wwin-as d arraw n Ɛica neɣ wessim akken i k-iɛǧeb. أتسب عائشة؟ أتسب عائشة؟ أمي عائشة. أمي عائشة؟ من يسب أمي عائشة؟ قول أمي عائشة. أمي عائشة. أمي عائشة صحابة النبي. Lumeɛna, ad twaliḍ tura acu nexdem akkit. Rḥiɣ-ken, tura nsiya ad necbeḍ la région i da telliḍ. Nesɛa imeddukal, atan di Fransa, deg winat. Ad necbeḍ la région, wallah, ad ak-neqḍeɛ taguni. Nniɣ-ak, wallahi lɛaḍim, ad ak-neqḍeɛ taguni. Ad as-tiniḍ a wlidi. Yiwen rxis am keččini, ad teṭṭaciḍ ayen as l'islam. Atan wacu mi tzemrem, rregmat. Ih, zemreɣ, d acu akka mu zemreɣ. D acu akka, tura ɛeggabek. Tura ɛeggabek, siwa tɛeggab l'islam. Tura asma, asma, siwa tɛeggab l'islam. Tura ula nekk aql-i ɛeggabek. F yamezgak. Tura ad nẓer, tura keččini tzemreḍ i wannect-agi. Yak akka? Nekk zemreɣ i umeslay, zemreɣ i wawal. Ih, tura ad nẓer ma tzemreḍ i umeslay. Kunwi tzemrem i wacu, kunwi tzemrem i ukerrec. Maɛlic, nezmer i wacu, nezmer i kullec. Am yeɣyal. Nezmer i kullec. Efk-d l'identité-nnek, hḍeṛ akid-k. Aɣyal, efk-d l'identité-nnek, ay arxis afuḥan. Iɣyal. D cciṭan keččini, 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 ɛlik Rebbi ddunit laxert. Argaz yettmeslay, aɣyul. Melɛun, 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 keččini, melɛun. Melɛun dunya axira, acu ad teḍseḍ? Taḍsa neɣ xas? Aqjun, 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 aqjun yesseglef, ani tuẓleḍ ar berra. Wallah, ad temmteḍ, wallah, ad temmteḍ. Ak-d-iniɣ, wallahi lɛaḍim, ad temmteḍ anect-ik anect uqjun. Wallah, ad temmteḍ anect-ik anect uqjun. Wallah, ak-d-iniɣ, wallah, ad temmteḍ anect-ik anect uqjun. Ay arxis afuḥan. Ay arxis, win am keččini, ad tewteḍ di ddin. D aqrur, gamin. Gamin, niveau d'instruction-nni, la tkemmleḍ, la tesɛa la bibliothèque. Tesɛiḍ la bibliothèque keččini, ay arxis afuḥan. Atɛetɛu keččini, ay aɣyul, ay azger. Wallah lɛaḍim ad ak-nesqeḍɛeɣ, wallah ad ak-neqḍeɛ taguni. Aql-i ad teẓreḍ d anwi mu qqaren Leqbayel, anwi mu qqaren imselmen. Wallah taguni ad ak-teqḍeɛ. Iqbayliyen, wallah ar ɛcab, ẓriɣ, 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 d axeddam neɣ d tiɣimit, deg yiḍ, deg wass, wallah ar ɛgabek. Aseggas, aseggas, aseggas keččini, aseggas keččini, sin iseggasen. Tura, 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 tura aql-aneɣ atan nuɣal akk, isem-is, les vidéos-nnek, ad tent-nwali, ayen at, yeshel ccɣel-ik. Yeshel ccɣel-ik. Mais ma d argaz, efk-d l'identité. Efk-d l'identité. Ad d-tesseḍ taḍsa n rxas. Agawan at Masensen i sen-yekksen ɛeryan i yinselmen iqbayliyen. Ad d-tesseḍ taḍsa n rxas, a ccmata afuḥan. Tfu fell-ak. K-ixzu Rebbi, ncallah. Acu nniḍen? Allah yexzik dunya axira. Acu nniḍen? Wallah ad temmteḍ deg winat, wallah ad temmteḍ anect-ik anect uqjun. Ttɛassa, ttɛassa, ak-id-taf lmut. Muḥemmed. Ttɛassa, ttɛassa. Amek yemmut Muḥemmed? Am uqjun neɣ mačči am uqjun i yemmut Muḥemmed? Ttɛassa, ttɛassa. Ttɛassa, ass ak-id-tas, ya. Wallah, ad ak-tṛebbiḍ 10 iqjan deg uxxam. Wallah, wallah. Wallah, ad ak-tṛebbiḍ 100 iqjan deg uxxam. Yiwen ur sɛiɣ isem-as Muḥemmed. Aqjun ad k-iɛass, ya. Ad k-iɛass uqjun. Yiwen uqjun i sɛiɣ d amecṭuḥ, isem-is Muḥemmed, yerna yif-ik, yif-ik akken yefhem. Efk-d, efk-d isem-ik ma d argaz i telliḍ. Ahan wacu mi tzemrem. Ahan ad k-d-sellen yimdanen. Ay arxis afuḥan, a cciṭan. I k-inɛel Rebbi, ncallah. Acu ad tesseḍ? Acu ad tesseḍ, a ccmata? Wallah, ad tt-id-nawi ɛgabek. D akin, wallah, ad k-d-iniɣ, ad k-d-iniɣ, wallah, c'est la première fois. Wallah, c'est la première fois ma tkecmeḍ les lives-agi. صلي عليه، صلي عليه. Tu parles français. Wallah, c'est la première fois, mais on verra, on verra, on verra. Awa, a gma ɛzizen, a gma ɛzizen. Niveau bas. Ahwa, d Hurayra akked-k. Niveau bas, ɣyul ḥaca rxis, ccmata. D Hurayra, arǧu ccmata. A gma ɛzizen, a gma ɛzizen, s ttawil kan, s ttawil, s ttawil. Ula qal ak-iffeɣ leɛqel, han yeraccroché-yi. Ssixṭa. فاقتلهم جميعا، فاقتلهم جميعا. إنهم اشتقت للدماء. Ssixṭa ur yurǧa ara Hurayra, ur iquder ara ssiɛqa, ḥareq ddin n Rebbi-k, ur tqudreḍ ara Hurayra. Wigad-agi d lina ddin akk Rebbi-nwen. Sidi Muḥemmed ur tt-iquder ara, ad iqader wagi baba-s akked yemma-s, ina ddin Rebbi-k. Ha? Muḥemmed, icti ma d acu ur tselliḍ ara fell-as, ina ddin akk Rebbi-nwen, awi-d yiwet n kunyak. Kunyak, ina ddin Rebbi-k, anda yella ldi, ldi tawwurt, zuji la planche, yella kunyak dinna, ǧǧiɣ taqerɛet, ina ddin akk Rebbi-nwen. Inselmen n way gar-asen, inselmen n way gar-asen, ama d Hurayra neɣ d Muḥemmed neɣ d SD, SD, isem-is SD Ḥadadi. Atan teḍsam-d akk ay atmaten. Twalam, twalam amek sseglafen. Ulac, ur zmiren ara. Ur sɛan ara ṣṣwab, neɣ sɛan tirrugza, neɣ sɛan ṣṣwab. Ad ilin d iqbayliyen, ala. D akerrec. Akerrec am yeɣyal. Acu i wakken ad d-yali yiwen deg-sen, ad yesɛu tirrugza, ad yemmeslay s teqbaylit, ad yemmeslay s ṣṣwab, ad yemmeslay ɣef Muḥemmed, ad yemmeslay ɣef tineslemt, ala, d acu mi zemren, d akerrec am yeɣyal. Tura ad xedmen les recherches, i wakken ay d-afen, acu ara xedmen? Mačči wakk ad meslayen akked ṣṣwab, kini nruḥ ad nmeslay, ala, acu ara xedmen? Ideɛcucen, acu xedmen ideɛcucen? Ha? Acu ixeddem Muḥemmed? Acu xeddmen lewḥuc-nni i iteddun akked-s? Acu xeddmen? Tekksen iqerray. Adeɛcuc. Aɣyul. Acu xeddmen yeɣyal? Ttqeṣṣar deg uɣyal d tikerrac. Akka i s-qqaren s teqbaylit.